Kenalkan, nama saya Nastia Kagustin, NPM 25. Saya di sini sebagai asisten apoteker. Perkenalkan, nama saya Riani, NPM 15. Di sini saya berperan sebagai kasir di apotek. Perkenalkan, saya Viraulia Fatan, NPM 35, berperan sebagai pasien. Permisi Mbak. Pagi Mbak, selamat datang di Apotek Insika Pharma. Ada yang bisa kami bantu? Saya mau beli obat Mbak, badan saya panas. Panasnya sejak kapan ya Mbak? Sejak semalam, sekitar jam 10 saya kebangun karena ngerasain badan saya panas. Oh iya Mbak, hari ini sedang ada apoteker kami dan sedang ada jam pelayanan konsultasi. Maka saya sarankan untuk Mbak untuk berkonsultasi terlebih dahulu kepada apoteker kami. Bagaimana Mbak? Oh iya, bisa konsultasi dengan ibu apoteker. Bisa Mbak, untuk mendapatkan diagnosa yang lebih detail dan kami juga dapat memilihkan obat yang terbaik untuk Mbak. Oh iya, saya mau deh Mbak ketemu sama ibu apotekernya. Kalau begitu silakan isi terlebih dahulu formulirnya dan nanti Mbak bisa duduk di sebelah sana. Nanti nama Mbak akan saya panggil untuk masuk ke ruang apoteker. Oh iya, baik Mbak. Permisi Ibu, punten, ada yang ingin berkonsultasi dengan Ibu? Oh iya Mbak, silakan dipersilakan masuk aja. Baik Bu. Permisi Bu. Ya, selamat pagi, silahkan duduk. Perkenalkan, nama saya Adela sebagai apoteker penanggung jawab di sini. Ada yang bisa saya bantu? Gini Bu apoteker, badan saya memang sedang kurang fit dari sejak kemarin. Gejala apa yang Mbak rasakan? Badan saya tuh panas mulai dari semalam, terutama nih di bagian kepala, leher, cuma tangan sama kaki tuh dingin. Selain gejala tersebut, adakah gejala lain seperti batuk, sakit kepala atau bersin? Nggak ada sih Bu. Sebelumnya Mbak melakukan aktivitas apa saja? Atau terjadi sesuatu tidak pada Mbak? Oh iya, 2 hari lalu saya terjatuh di depan rumah Bu karena kondisi setelah hujan jadi kepleset. Apakah ada luka? Iya ada Bu di lutut saya, tapi udah saya obati dengan obat luka yang ada di rumah. Dan memang sekarang juga ada luka terbuka sih. Oh iya, itu akibat dari lukanya Mbak, jadi bisa menimbulkan demam. Nah, sejauh ini Mbak udah mengkonsumsi obat? Belum Bu, baru minum air hangat sama kepala saya dikompres pakai air hangat. Nah, kalau boleh tahu Mbak ada alergi obat nggak ya? Tidak ada sih Bu. Ya Mbak, di sini Mbak itu mengalami demam biasa ya karena efek luka lututnya itu atau infeksi. Nah, mungkin Mbak udah bersihin lukanya, udah ngobatin, tapi Mbak kurang rawat dengan baik gitu Mbak. Nah, di sini saya mau meresepkan obatnya, itu ada paracetamol ya Mbak, 500 mg untuk peredar demamnya. Digunakan 3 kali sehari, 2 kaplet sesudah makan ya Mbak. Nah, jangan lupa istirahat yang cukup, banyak minum air putih, makan makanan yang teratur, makanan bergizi, jangan lupa dikompres juga lukanya. Terus dibersihin ya Mbak lukanya, terus jangan ditutup terlalu ketat Mbak lukanya, dan jangan minum sembarang obat tanpa resep dokter. Mandi yang teratur ya Mbak, pakai pakaian yang dan alas kaki yang bersih. Apa ada yang kurang jelas? Oh baik, udah cukup kok Bu, terima kasih banyak ya. Sama-sama. Nah, untuk obatnya silakan diambil di apotek ya Mbak. Iya Mbak. Ini Mbak obatnya, totalnya jadi 20.000. Terima kasih atas kunjungannya Mbak, semoga lekas sembuh. Oh iya baik, terima kasih ya Mbak.